Kɛ mal a cɛ ben kä yɛ again kɛ news. Tɛkɛ news mɛ kurɔ circle kä social media kɛ wunɛ nɛ, tɛ guam ci na rum thin, ci nɛ ti na ci kɛ rum kɛ jaŋ thin kä tɛ arrest ca käp kä jaŋ. Ka jɛn clear ŋudɛ, bɛ kulɛ ca clarify ma ci tuɔ mɛn gua̱a̱n cɛ tuɔ thin. Thank you, thank you. Ɛnɔnɔ, go̱o̱r wunɛ ni bɛ jɔl clear, ka ɛn clear. Ji̱ ram mi na nin guiy jɛ, ɛn wunɛ ni, ɛnɔnɔ dɔŋ, a thuɔk kɛ cɛ thuɔk ka ɛn clear agɔa. Kote ni ŋuɔ̱n diaŋ thiec, but ka ɛn clear agɔa. Bɛ kulɛ ca clear wunɛ ni wɛn rom thin, man rest ca käp tɔ, kɛ mɛ ria käp tɔ, bäkɛ ca lat, mi wayɛ wä jiɛ la wä la clear. First of all, cɛ jɔ panɛ jɛ wä, a ti ni lɛdɛ kɛ second group, kɛ second page kɛ wä nɛ kor mɛ tɛr kɔn mɛ bi na wä kɛ plan B. Plan B is working very hard. Nyatuac John Chuol mal mi dit mal mi gɔaa lɔŋ, Nyatuac John Chuol mal mi dit mal mi gɔaa lɔŋ. A ti na kɛ plan B kɛ wä nɛ ɛŋu mɛ ba lɛl next. Ko plan A canɛ jɛ lɛl gɔaa mɔ ɛŋɛ kɛ tham, plan A canɛ jɛ lɛl gɔaa cɛ gɔaa. Banɛ wä kɛ plan B. Kä wä plan A mi canɛ guic te mi ci kɔn tiam thin bi na wä kä plan B te na lädɛ. Lɔ jul a tɛth, lɔ jun ci bi jiath yɛn ma nuɔrä, mani nyɛ nuɔrä, mani wun wä tin diti kɔn bia go cɛrɛ ma ŋuanɛ kɛ dhɔl, ŋuanɛ ca ɛ fail kɛn ka ɛ fail, te na lädɛ kor. Kä na, kä nyin kɔn jɛ ni te kɔn last year jɛ jɛ kor kä na tuɔla, jɛ kor, tin nyin jɛ tɛth dɛ dal, ŋudɛ, kä ni cu puɔny jɛ ŋa. Kor mɔ cu puɔny jɛ ŋa, ni yɛn bia jɛ ŋac. Ɛ kɛɛl kä ti kɔn bä lar yɛ, kor jathin, kor kärɛ thuɔ, kä kor kärɛ na juuc, kä kor kärɛ na tiam. Kor ŋut te na kor. Rɛw dɛ min dɛ diɛn kɛ kui̱ guɔn di̱t kui̱ Gat Macar, cɛ jiö mɛ da̱ŋ Gat Macar, ca bi lony. Unless ba lony kɛ kor, ca bi lony kɛ ruac. Ram mi kun wä ba lony kɛ ruac, bi IGAD ben, bi ŋa ben ba lony. Yes, it's fine. Ca la jiö no, ca jiö ne cɛ guadɛ, ca guac kɛ yɛ thin. Lakin kɛ mi ŋa cɛ ŋɛn, kɛ ti nɛɛn ti wä cɛ ŋɛ la wä thana, kä kɔn media bi than lɛ bi yɛn bär ba wä yɛn cuɔrɛ ŋɔa lar kä cuɔrɛ yɛ ruac mi lar kɛ cia lan ti jɛ lar kɛ ni mi lar kɛ mi nan mɔ thuɔk mi bi wä lɔ inas. Ci na mɛn a rɔɔd yɛn kä ci na bɛ wä ni mɛ kɛ wä. A tɛ kɛ par tɛ ti ba bi lɛlɛ kɛ ti ba tɔw kä nuɔrɛ ya lɛ nuɔrɛ. Gaat ti kɔn ti luak kɛ gaat nuɔrɛ. Ni wun ti a yɛn kɛ wun nuɔrɛ. So ni wun ni mi bi na lɔ jiɛn ka pi thilɛ ŋu, thilɛ ŋu, thilɛ kä tɛkɛ mi lɛ rɔɔdɛ. Cɛ la gɔaa la gɔaa ni message bi lar kɛ gua̱dɛ bi na jiɔn ni thuɔk puc. Te kor te thin, kä te ruac te thin, ŋɔa dial tekɛ thin. A jiɛn a la gɔaa kä wä bi ruac biɛ lat kɛ gua̱dɛ. So gɔaa ni wä ruac mi ci wut biɛ kuɛn, biɛ kuɛn cɛ rɛ kɛ ciötdɛ. Jiɛkɛ wä bi duɔr biɛ kuɛn kä bi rat yɛn yes, ŋän thi ram bi yes. Ni ti kɔ la yes kɛ ŋä ruac jɛ jiɛkɛ kɛn dɔŋ la dɔŋ ŋɔa thim la ni thuɔk mi bia wä jiɛ run. Cɛ la ba mɛn yɛ bä ni ŋän kɛ wä bä moc kɛ thum nuɔrɛ mɛ dee diɛn kɛ bä jakä wä ni nɛ bi lɔ jun kulɛ kɔc kɛ wä duɔrɛ gɔaa kä duɔr dɔŋ cɛ gɔaa no. I'm not sugarcoating. Duni la di jɛ direct bɛ jiö nɛnɛ jiɛkɛ kä nɛnɛ gɔaa. Biɛ naŋ kɛ duɔp ci liŋ ni jɛ mɔ. Ɛ ji̱n liŋ jɛ gɔaa, ɛ ji̱n ɛ ji̱ ram mi gɔaa. Ji̱n liŋ jɛ jiɛkɛ, it's up to you. But kä ŋä la di jɛ kɛ nuɔr nan tɛ lɔc nuɔr ɛ wal kä mi ŋäth wun nɛ ni la di kɛ bɛ liŋ. Cu nuɔr ma jɛ nɛ ŋɔa lɛl nɛ kɛ duɔp diɛn ɛ ruacdɛ nɔnɔ. Thilɛ mi go̱o̱r ŋä thin. Ɛn politic, ŋa̱cä jɛ. But mi cua lä thuɔ̱k cɛ politic cɛ la go̱r kɛ politic la wä na nhiam bi na kam dee diɛn kä na wä la mi la kam dee diɛn no thil jɛ ŋä. I'm very straight person, mi te mi jiɛ bɛ la ri jiɛ kä mi te mi gɔaa bɛ la ri gɔaa. So jɛ ni la ri yɛ nɔnɔ. Nɔnɔ ka jɛ ni jiɛ information mɔ kä wä te gɔaa mi ci na te thin ka jɛ ni jiɛ gɔaa. Kä mi te thin bä ca kɛ bi nyɔk kɛ lat ko ci na wä kä plan B. Bi na la te thin, bi daar, bi na tuny, bi na diɛn tuny muth nɔ. Mi ca la bi na diɛn tuny, bi na diɛn tuny muth. Mi ca tuɔ nɔ kɛn ji̱, kɛn nuɔrɛ kä ca tuɔ White Army gɔaa ci duɔr gɔaa thin nɔ, cɛ ko gɔaa banɛ jɛ lɛ guic kɔn dial kɛl. Kä banɛ jɛ liŋ ko kɔn jɛ telephone kɔn lɛt kɛ, kɔn jɛ kɛ nɛ kɔn ti piny, maar nɛ kɛ kɔn dial. Ciɛ dɛn kɔn, lakin ku malum la bɛ kä ŋä ko, duŋ intelligent gathering information in dundä. Kɔn muc ni information na gather. But kä yɛn ɛ ti kɔn ni gui yɛn ɛ wunɛ nɛ ɣä dɔŋ, ruac ni ŋä lɔ nɔ dundä, information mi bi tuɔ run kɛn ɛ muɔlä. Kɛn mi tuɔ mi ŋa̱cɛ ɛ wä ɛn te di na bä lat. First of all, cɛ jiɔ pan mi cɔal, White Army Intelligence la dee gɔaa, White Army General Intelligence, which is, WIG, kɛ BLLG, WI, la General Intelligence, White Army General Intelligence la dee gɔaa, tɛ ti nyin ŋuan ti gɔw ti lɛtɛ. Every day bɛ surprise kɛ nɛ kä ti kɔn in cɛ lar ɔ ba bä guɔr. Bä guɔr, bä guɔr, bä mani ɣöö ɛ ca ŋäp, ca ŋa̱c kɛn ɣöö nɛ ca duth, ci na duth ka, ci nuɔrä, ca lo̱n dundiɛn. Ji̱n duun mɛ ca lo̱n nuɔrä, ciɛ lo̱k dɛn tɔaŋ kärɔadɛ. Ciɛ dɛn tɔaŋ ni lär jɛ, lär nuɔrä, lo̱k kɔ ya ilo̱n nuɔrä. Ji̱n mi ca ilo̱n nuɔrä, ŋäth bak ji̱ guɔr mani pekɛ. Ta̱w kɛ ŋuan ni buɔ̱m buɔ̱m, ti ji̱ thuɔɔk ni lat kɛ thuɔɔk kɛn. Ɛ walɛ mɛ, ɛ banɛ tekɛ new duɔr mi ci tuɔɔk. A jiɛ ni ciaŋ ni intelligent tɛ lätdɛ, tha̱a̱ŋ kun ni ŋuan, ca guɛ jɛ kɛn cärɛ kɛ ruac. Bä kulɛ wä kä news kɔn bä kuën yɛ lɔŋ. Nɛnɛ ɛ hotel mi te kä Addis. Nɛnɛ guɛ jɛ gɔaa mäni ciötdɛ ɛ hotel mi te kä Addis Ababa. Guɛ jɛ gɔaa ɛ hotel mi te kä Addis Ababa. Ɛnɔnɔ hotel mi te kä Addis Ababa. Ram mi ca̱r mi nɛ̈ɛ̈n ɛ ciɛ mi ca̱r ɔ. Ɛ ruɛy Gatkuɔth. Ɛ la bi ruɛy Nyakiɛɛr. Ti ti kɛ gua̱th ti kɔn in kuël kɛ run waŋ. Ruɛy Nyakiɛɛr cɛ jiɛn kɛ run waŋ. Cɛ bä raar hotel. Mi ni nɛ thi̱n. Cɛ bä raar hotel mi ni nɛ thi̱n. Ŋäcni ɣöö ca jɛ guic ɛ White Army. Ŋäcni ɣöö jɛn juɔc hotel mɛ guɛc jɛ gɔaa, ŋäcni ɣöö ca guic ɛ White Army. Ɛn ɣöö ŋa̱c kɛ jɛ mɔ ni hotel ni tɛ thi̱n ca yɛ ŋäc. Ɛ jɛn kualɛ nyuɔth yɛ jɛn ɛn wɛ Paturä, wɛ guäth in wɛ thi̱n wɛ Paturä. Cɛ ŋäc ɣöö White Army tɛkɛ kɔr nɔn diaal. Ko bɛ kulɛ ŋa̱c ɛ wä nɛnɛ ɣä ɛ kua guic ɛ White Army. Ɛ jɛn nɔn tɛ kam mi nɛn da̱rä wä tɔ. Ram a bäär mɔ te kam mi nɛn da̱rä wä tɔ kɛ bi̱i̱ mi naŋ rɔ ciɛ bi̱i̱ mi yiël ɔ. Ɛ jɛn ruɛy Nyakiɛɛr. Te ram mi jɔwdɛ, te ram mi nhiamdɛ. Cɛ ŋäc wä ŋa̱n ti nhiamdɛ, cɛ ŋäc ŋa̱n ti te jɔwdɛ. Cɛ ŋäc, kä cɛ ŋäc ŋa̱n ti te gäkä, kä cɛ ŋäc ŋa̱n ti te peek. Ko kui̱ rɔ kä wä nɛnɛ jɛn a ba thur. Cɛ ŋäc jɛn kua follow. Amäni hotel ninɛ thi̱n. Ko ninɛ kɛ hotel, känyɛ raar kä hotel, wɛ go̱r kɛ kuän. Känyɛ raar kä hotel, la wä guäth kuan kɛ wɛ guäth mɔŋä kä ga̱r ti kɔn, ko ninɛ kä hotel. Cɛ ŋäc ɛn wä White Army, ŋa̱c kɛ jɛ mɛ hotel ninɛ thi̱n cɛ ŋäc. Ruɛy ŋutdɛ kä Addis Ababa kärɛ ni jiɛɛn kä ni wä Gambɛlɛ. Ko go̱rä bɛ wä Gambɛlɛ and then bɛ wä Nyini Nyaŋ bɛ wä Dulä, bɛ wä Duɔl, bɛ Gaajaak wä jiök kɔn wanɛ kä kumɛ kɔn ca la ji̱ kumɛ, Gaajaak ti kɔn te kä South Sudan, mɛnɛ Gaajaak ti kɔn te kä Addis, bɛ kä wä muc confuse. Sorry. Bɛ kä wä confuse. Ɛ jɛn bɛ wä bɛ kä wä confuse. Jɔn ni yɛn nɛ jɛn, kui̱ rɔɔdɛ ɛn wä kua jɛ follow. Kui̱ jɛ ɛn wä kua jɛ follow cɛ ŋäc. Ɛn ɣöö kua jɛ guɛc lɛɛr cɛ ŋäc. Ɛn ɣöö go̱r kɛ jɛ dhɔl cɛ ŋäc. Ɛn ɣöö guɛc kɛ lɛɛr dhɔl cɛ ŋäc. So dhɔl a lät kɛ bum, kä wä nɛnɛ ba ŋa̱c mäni jiɛndɛ. Ko jɛn a kä Addis, nɛy di thuɔr jɛ kɛ nɛy di kua follow kɛn. Ŋäcnɛ kɛ ŋa̱r, ŋäcnɛ gua̱th ti kɔn tɔ̱ɔ̱c kɛ thi̱n, ŋäcnɛ gua̱th ti kɔn in kua kä follow thi̱n. So a jɛn dee lar yɛn nɔnɔ ɛn wä nɛnɛ, mä ji̱n wi̱i̱ kɛ bi nuɔɔrä bi kɛ ɣam. Cakɔ ji̱ jiök plan B, bi na jal kɔɔru bakɔ ji̱ gör. Raan ci naŋ lap jiök. Raan ci naŋ lap mɔŋ. Raan ci guic ni jɛ kɔn White Army, cakɔ kalas, cakɔ disintegrate, cakɔ juic. No, kanɛ juic. Te pa̱ny canɛ kɔ kɛ plan B kä wunɛ nɛ ɛn garä banɛ diɛl kɛ kɛ. Ɛn garä bi White Army, bi Nuɔrä bikɛ diɛl kɛ kɛ. Ciɛ dɛŋ. Ram lɛ thurä ciɛ dɛŋ tɔ̱a̱ŋ. Ram ɛ thur yɛ cieŋ ɛ dan ciɛ dɛŋ tɔ̱a̱ŋ. Nɛy ti kɔn ti guɔ̱r kɛ jɛ ciɛ dɛŋ tɔ̱a̱ŋ. Nɛy ti guic gua̱a̱n tɛ thi̱n ciɛ dɛŋ tɔ̱a̱ŋ. Kɛ Nuɔrä. Kɛ Nuɔrä ciɛ dɛŋ tɔ̱a̱ŋ. Kɛ ŋuan ɛ Nuɔrä, kä wun di̱t Nuɔrä, kä mä Nuɔrä, kä nyɛ Nuɔrä. Ca diɛ luɔny piny kɔ ɛn ram mi näkɛ ba go̱r. And mark my word, ɛn ram mi ci rɔ kueŋ kä ɣöö näk ɛ Nuɔrä, nhɔ näk ɛ Nuɔrä, bi nɛ nööŋ ti bok. Lɔw jɛ kɛ nhɔw jɛ. Ram mɔ. Whether it's today, whether it's tomorrow. Mi näk Nuɔrä, kɛ wunɛ nɛ kɔk Nuɔrä, codu jathin, bi nɛ ji̱ nööŋ to the book kä bakɔ ji̱ follow. Mi ti kä Jubɛ, ŋäthɛ wä mäni gua̱a̱ mi thi̱n ŋäcnɛ yɛ. Mäni gua̱a̱ la wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱ŋ thi̱n ŋäcnɛ kɛ. But we have to gather information about you first. Tha̱a̱ŋ a ci nɛ kɛ bi nyuɔ̱th kä social media, tha̱a̱ŋ a bi nɛ kɛ nyuɔ̱th kä social media. So lät nyuɔ̱th ni jɛ yɛ, ŋän nyuɔ̱th ni jɛ kɔn takɔ lɛɛtɛ. Yɛ Nuɔrä. Yɛ Nuɔrä wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n, kɛ Nuɔrä la tëë mi nɛn waŋdɛ. Nuɔrä cɛ tëë kɛ mi liŋ ɛ ji̱th ɛ tëë mi nɛn ɛ waŋdɛ. Kualɛ nyuɔ̱th ni jɛ yɛ mëë jiɔ yɛ nɛnɛ. Mal mi diɛ lɔŋ kä pa guer mal mi gɔaa lɔŋ. Ɛ wä nɛnɛ, ɛ nɛnɛ, mɛ lät nɛ yɛ mɛ. Lät nɛ yɛ, ci ni cɛ wä rɛy riɛm nɛn kɔn gaat Nuɔrä, kä ci ni ɛ lo̱k kɔn gaat Nuɔrä. Kä ci ni ɛ lo̱k kɔn Nuɔrä diaal, ma män kɔ, ma gaat kɔ, ma dhɔl kɔ, ma nyiek kɔ, ma sakafin, ma gɔ̱a̱r kɔ, ma nɛy ti kɔn in ci gɔm te ni cäŋ Nuɔrä ca kɔ lo̱k ni cɛ wä rɛy riɛmda. Ɛn duun jäŋä. Cɛ wä rɛy riɛmda ɛn duun jäŋä mi ca i̱ te kɛɛl kɛ ja̱ŋ. Ŋäcni jɛ wä ci nɛ ji̱ dɛmɛr pal. Walɛ mɛ di la free. Ba dhi run ci bi la free. Kɔn Nuɔ̱ɔ̱r ti cɔt ti bak, ŋuan ti cɔt ti bak ji̱n ba ji̱ kueŋ ni guäth nan in biɛ ŋa̱c cɛn wun ni Nuɔ̱ɔ̱r. Cɛ ku pay bɛy. Nuɔ̱ɔ̱r ciɛ Nuɔ̱ɔ̱r ɛ wal. Nuɔ̱ɔ̱r tɛ gɔ̱r, tɛ kɛ photograph ni, thɔr kɛ naath kɛn, Nuɔ̱ɔ̱r gurä ji̱, ɛ kä ciɛ nɛn, kä lat jiɛ, kä bay jiɛ, kä ɛɛr ba ŋa̱c, biɛ ŋa̱c duɔ̱ɔ̱r ti na kɔru. Biɛ ŋa̱c wä duundu ca lo̱ ji̱ ram mɔ. Ɛn ram i̱ mär yɛn ji̱ Jubɛ. Ma yɛn i̱ kɔn tiakä Jubɛ ka yɛ ka yɛn kuar, yɛn marɔthin, ti kä national security, ti kä biɛl farm, ti nekä, we following you one by one. Mal mi di lɔŋ kɛ Libya. We follow you one by one. Ŋäcnɛ yɛ. Kä bakɔ yɛ nööm piny. Ciɛ rɛ kɔmɔ cia Nuɔrɛ, cia Nuɔr nation, cia Nuɔr ya nööm piny ɔ, bakɔ yɛ nööm piny ba. Mark my word. Biɛ bui wala ruac ni dee tuaŋ, wa ruac ni dee tuaŋ ti kɔn, ruac ni social media, run. Bi mɛr kɛ bikɛ thiany. Ci gatdu ciɛ luek, ci cɔwdu ciɛ luek, ci nyaadu ciɛ luek, ci gulen ciɛ luek, ci näru ciɛ luek, ci luek liŋ, luek ji̱ gatdu ci luek liŋ, luek ji̱ nyaadu ci luek liŋ, luek ji̱ cieku ci luek ciɛ liŋ. Bi nɛ i̱ luek, luek mɛ bi nɛ lalap kɔn, kɔn Nuɔrɛ. And we still continue. Tha̱a̱ŋ ria guic ɛ jok. Bi nɛ i̱ lät ɛ cäŋ a bi te nɛn ɛ thuɔ̱k kɔn nɛ ti kɔn lät nɛ yɛ wun nɛ. Mi kam la kɛ ja̱ŋ ɛmɛ. Lät nɛ yɛ bɛ thuɔ̱k. Bi cäŋ bi te nɛn thuɔ̱k bi nɛ thilɛ duɔ̱ɔ̱r cɛ riɛk. As long bi nɛ succeed kä mission. Ci bum ni wä bi tekɛ yio̱w ti ŋuan kä akan bi te nyuku ti pi̱thɔ bi nɛ kɛ kui̱ gan kä kui̱ nyiɛ kä kui̱ dhɔl kä kui̱ mara kä kui̱ gua̱a̱r nɔ bum ni wä Nuäär bɛ tek. Bi nɛ kɛ wä jiɛ cäŋ kɛl ti diaal, bi nɛ kɛ luth cäŋ kɛl, bi nɛ kɛ wä jiɛ. Ti diaal ti cäŋ kɛl bi nɛ kɛ wä jiɛ. Mi ken nɛ kɛ jiɛ piny bi nɛ kɛ wä jiɛ, wä nyal wä ci nɛ nuɔl rɛ kä. A raan ci guic ni wä nɛ nɛ, a dɔŋ nɛ nɛ mɛ lɛ nɛ mɛ, a jok, cɛ jok. Cɛ jok cäŋ dan yɛn, cu raan cu ɛ pär kɛ gɔny lɔrä. Kä cu raan cu ɛ pär kɛ la lɔrä. Kä cu raan cu ɛ pär kɛ mɔc riɛk kɔ cia gua̱c yɛn jɛ personal no. Nɛnɛ cɛ wä nɛn jɛ kɛ kɔn. Jɔrɔlä bi nɛ kɔ lɛk ti tekɛ Nairobi. Mɛnɛ gaatkiɛn mɛnɛ wä la wä kä Nairobi. Wä dhiɛrä bi nɛ kɔ lɛk mɛnɛ wä la wä kä Uganda, mɛ ta̱a̱ tekɛ kä Uganda, mɛ mänkiɛn, mɛ gaatkiɛn, mɛ dhorkiɛn tekɛ wäni. Ɛn ɛ ram mi ci tɛt dee kueŋ lia̱a̱ Nuɔrä from 2013 until today, ti kä under our watch. Yes, none of them will skip. Tiaka under our watch. Ko ca kɔ naŋ seriously. Okay. Okay. Ca kɔ naŋ serious. Ca kɔ naŋ very serious. Cuɔrɔ wen nɛ mɛ lat di jɛ mɛ bi thaŋ kun gui wala ɛ ruay nɛ no. Ɛn wä banɛ kulɛ ben. Kä min gun nɛ yɛ. Cɛ jiɔ cɛŋ na min ɛ diɛl kɛ yɛ. Ti kä Jubɛ ji̱n jɔr ti kɛlɛ kum ci ji̱n a free. At this time ci la free anymore. Palɛ wä tɔɔ ka unknown gunmen mi la lɛl mɛn ɛ tɔɔ mɛn. We will be dangerous than unknown gunmen. Jɛn kuɛn ɛn gur ni nathɛ. Ko kɔn wär mi a bur bakɔ lar kɔn waya mi a bur bakɔ lar lɛ nɛ mɛn ɛ pekɛ. Jɛn kuɛn ɛn gur ni nathɛ. Gur ni bi nɛ nyuɔth yɛ wä thilɛ ram mɛ bi kään. Ci nɛ jɛ. Ci ram bi kään ci nɛ bi jɛ. Mi ci nuɔrɛ ci ŋar ŋar kä ci nuɔrɛ ci kɔa. Kä ci ga nuɔrɛ jakä rɛt ci mä nuɔrɛ jakä rɛt. My friend kɛ kuɔn mɛ cami. Bi go̱rɛ kä riɛ cam. Na lur wɛ kɔŋ na bi nɛ nyuɔth jɛ na lur wɛ kɔŋ na mi wa bi nɛ ala jo ji̱n ɛn kä guadun bi nɛ a bɛ wuju lɛ anything. Kɛl thin ŋa̱t itak a picture kiɛn ma guath kiɛn, but I'm not going for now ko la jɔal a duɔk rial kä wo ci information nɛ ti kɔn lar kɛ information ni ci kɛ bi te kä picture. Na thin kɛ Jubɛ. Ŋa̱c kɛ jɛ lur wɛ kɔŋ. Ma ti lɛrɛ, ma ciɛndɛ, ma guath ti muɔŋ a thin, ma guath la wɛ mi̱th thin, ma guath la wɛ math kɛ cay thin, ma wun ti muɔŋ kɛ jɛ lur wɛ kɔŋ ŋäcnɛ kɛ.